estaba chingón. ¿Cómo alcanzarte? No mames, de repente me pasaste y yo, ¿qué pedo, cabrón? Ya le estaba echando la hueva, güey, todos estaban bien lejos, cabrón. Yo me requedé, güey. Ya iba atrás de ti, güey. Yo me tocó encima este güey de la puerta. No lo podías rebasar. Pues estuvo bien, güey. Estuvo chingona. La neta, sí. Ya le voy a... ¿Por qué te quedaste en este trozo de acá? Desde la arrancada. No. ¡Ah! En esta que te pasé, en esta saliste bien flojo. Y yo sí venía pisando hacia ti. Por eso tengo más. Ajá, por eso en la recta. No sé, güey, sentía ahí bien culero esa pinche llanta de adelante. Es que ve cómo está delgadita esa. Sentía acá que se movió. ¿Eh? ¿De estas no tienes? ¿Cuál? ¿De esas no tienes de las de R6? Sí, no, viejas ya no. Le voy a poner unos pinches, Otras tres, así. unos gallitos. Así tengo otras tres. Y atrás le pones igual 120, igual. Está bien, ¿no? Así la sientes hasta más ligera, según yo, güey. ¿Habremos alcanzado algo? Decían que hasta el quinto. Vamos a ver qué pedo.